Iya. Jadi tortoron di doa rohaku asaboy tak persingkat molo tumpe manangna opa godang ima molo di doa kok mabaki tikiate singkat-singkat pada mata baik amang namalo nami Gabi. di bagasan partikian on di naong marpogun lama nama nami on naong sarumatua naong jumodo marujungon nunga takas di jahahon jujur ngolo manang dia hidup singkat ang dia mabane manang tinggi lamat tanah mertua di bata-bata pas pasuna tuak kapo perana nang akan namar hamarangi namar hula-hula marboru asa tuk takasu jupuru batakasu juakora takas maduma tu makasan mama mora hujala marroha asa jupang na jinalahat dapo na niluluan asa hatu buan anak na satu buan anak dapat dua boru na satu buah boru ditabani akan ngadong atau ngalani amang namalo nami asa manortor maju kami patuduhon hasa daun laos ima tangyang nami tua mata namar tua debata alu-alu maju amang tua mata raja tua mata namar tua debata Maulade ma pada nami tinggal matutu siya pareon itu hatta ditangi hom malu-alu ni keluarga haji tonon asa songan orang nak jupang na jinalahan na dapat na niluluan na atau ngalu-alu hom mamang tua mata raja-raja ni hula-hula selalu nanang tu raja para datan bai mamang godang alu-alui maulade mana malu nami asa udu todamang matuna patuluhoni alu-alu matu boras patiritano lukobi maditang yang nami tua mata di bata asa dipatiur hari mardame sonang dia akan namar hula-hula marboru dohod namang udahon paradatan parsarum matuanon bain alu-alu mamang tu boras patiritano maulade ma ditangi homa pangiduan nami jalabane amat raja manuturi kami asa siajur mula-mula masih ajur mula topa bae mamang godang mula-mula laos padomu ma tu godang soba maulade ma namalo nami agabe atutu marmula gabe marmula horas di jalo di batama soba nami doa mata raja inat tasori pada na liat na lolo atong namang ihutu siya sabay ma godang na paduani godang liat-liat asa marliat-liat jo hami marutuk kita pakai tiki tabay majarak musi tababidang tempaton asa boy unang marlabis so ni mang godang mula-mula godang liat-liat
na manang songo dia pe raja nami las marohamuna majalo siu nami mau lihat ma diamu par musik nami baik kamu majo musik naho par tusi mau lihat iya kodang soba do sada bula-bula do itanak kini to da kodang soba matok ini tok tu iya oke laju tamang padena Pinoppar ni Opus Simamuri, Doro Pinoppar ni
Pusi Mamapin. Asa mengarah kita habis acara. Ba mang binua bol tio ma binay punguk tu panguhatan. Ba namang si tio las pada butuh hatan. Lihat tok kamu saya dibuat tu jabu. Iya percaya ini.
tahun. Jadi songon lima asang dia marmula gabe, marmula horas, las dapot dohot akka dos niroha, baik damang ma do godang mula mulai. Ya, bayan namang pada nami. Oleh atima amang nama lo nami mengatung di weko pangiduan nami asang kia tangi amat tadi bata ditak jaluh na dohot akka pangiduan nami asang kia marsobah hami tu akamat taraja dohot tu inata sori pada lumo bima duo amat tanah bertuya asang kia di paktu pasu saluh na akka ulat tu di bagasarion asa di bagasatikion asang kia marsobah hami las disima luhu na do mangalit asang dia lihat akka panggawian ni dia perhorasan las disima hita si pasatun ta so ni ma pedang ma pedang soba las disima dohot lihat Las di sini marathon pasahatan nanti. Ya oke. Ya.
Oke. Lihat jarak, lihat kamu jarak. Lihat kamu jarak. Ruang 7 dulu. Iya. Lanjut. Iya. Lanjut tusan. Iya. Iya. Baru di kain dua dusut masuk dulu. Iya. Iya. Nanti saya punya. Iya, tambah hijau, tambah hijau. Iya, tambah hijau. Iya, tambah hijau. Asa mangarade hita. Songon ni mana ngaka pertubu nami. Hahangga nami na hudapot kami di hutai baruon. Asa rapak udur hita. Badapot toraja ni pamorota. Songon ni magoro-goro hita. Basa ma amang goro. Bay ma tomu-tomu nai. Dihamu permusik nami baik kamu jo panomo-nomon nai. Naman tabi baik kamu. Gabi bang, gabi. Langsung ni pagkiduan namin, tutulak namin sinagan. Mulunong sa atamulas. Las
katulang. Hula ko kami sa halinay panggoraon nami. Tuhamu hula-hula nami si Hobing, si Baen sa Petua. Si Jalo Bona-Bona, si Hobing, si Anupong nami, si Bapa nami si Hobing. Sian hula-hula persiat namar hamarangi. Sian abang nami Pak Mikael, si Hobing. Sian abang nami Ahmad Joel, si Hobing. Dohot pariban ni inong nami. Suang-suangani ng buwanan ni ari nami, si Hobing. Sa halimasuk mahamu akaraja nami, mamereng di partikiam mahita akaraja nami. Moliate. Baik kamu po, panomo-noman na Jadi isog ni madihita paparan ni borsa sirumak di dunia menurut asal dulu tamat di dunia utama itu ikut berangkat. Sosok ni kamu nurut bulanani. Nekola juga hula-hula di hadapan masuk bayar kerja nami.
dan tulang kebariban nami tempati. Aku baga perbarisna. Gudang nasusadia las rohani badamuna marlas nirohan nang todimuna asa boro hatita lahu maniu niukum manobano barajani hula-hulata amang namalo nami kay kodang siu-siu las padomu tu kodang sopa iya
kay makamulatiyok.